Enkuru za munisiparite ya Sheema ahu abeebembezi ba Sheema beerundaniire obwo beebembirwe rdc batyo nikwo kugira ngu amabaati ag'eishomero erya Mukinga Primary School ryatungire gakaba gari omu muhanda murungi ngu ahakuba bakakuratira emitendera ya gavumenti. Okw'okubanza ebiro 27 natunga esimu kuruga owa Commissioner in charge of disaster preparedness namanyisa ngu ofiisi ya Prime Minister yayohereza amabaati 200 ag'okuhwera Mukinga Primary School. Buriijo omu politics harimu competition, I must say. Omuntu ku akukora ekintu kirungi, owaakuhakana nawe nainga shi abatakumukunda nibateeka okurunda eki baragire bata? Ahabw'okuba hakaaho saga abantu nibareeba ba members ba parliament nabareeba ba minister nibabakoma mbwenu bakaba bateeka embaga bakuteekateeka ngu Nakateshungwa nawe yaagira ata? Which is normal. Abantu ab'okukuhakanisa bo nibaba nibaronda ahu karaagire kata? Ahu karaarugye. Aba batuhaire ebihandiiko by'okureeta amabaati aga kuruga omu ofiisi y'enganzi y'eihanga ninga shi delivery note ngu kwonka abarikuzenzya engambo bakaitwa obutabuuza ekirikugyenda omu maisho. Ishomero eri riri omu municipality. Omuntu ori in charge ya ya municipality omu bintu ebyo ni town clerk. Tibaramubuurize. Hariho na mayor nawe akaba ariho that day tibaramubuurize. Ba interviewinga only only those people. So nomanya sometimes ku hakubaho story nk'egyo omu ihanga hariho abantu bakwenda ngu ba taking advantage kugira ngu bakore such a kind of commotion kwonka tikihikire. Aba bahaire ngu boona abayejumbire omu kujenzya orugambo n'ebi batarikumanya nibaza kutwarwa omu kooti ahabw'okushiisha eiziina rya disiturikiti. Abanya-Uganda nibakunda politics. They really like such things and it is their right to speak. We are not going to say for you from today don't talk about iron sheets. Never. It is their right to speak. Kwonka ku haraabe haabairemu enshobi omu communications, abantu abazikozire baine kutakinga responsibility in accordance with the law. Kwonka amazima agarigo n'eky'okugira ngu Kateshumbwa we nangwa tiwe wenka na ba members ba parliament specifically aba Sheema haagira ekyatubaho boona North na South na n'aha centre haagira ekyatubaho nibakora follow up ahabw'okuba nigwo murimo gwabo. Ishomero rya gavumenti erya Mukinga Primary School rikateerwa omuyaga omu kwezi kwa omwaka ogwahwire ahu ebibiina bitaano byona byagyenzire reero aha biro 28 by'okwezi kw'okubanza omwaka ogu ofiisi y'enganzi y'eihanga nikwo kubareetera amabaati 200 bwanyima ya munisiparite ya Sheema okushaba obuyambi. Gashakwa Mike Atwakiire.